بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда баркизе бокьун буго тӀаде щвараб гьаб нилъер рузман къо. Рецц Аллагьасе буго гьадин данделъун гьаб базе нилъее рес кьурав. Цинги Аллагьас гьадин теги ханилъ Аллагь разияб хӀалалда, Аллагь разияб гӀамал гьабизе нилъее Аллагьас тавфикъ кьегиха. Хириял диналъул вацал, гӀалимзабаца гьединго тӀахьазда хъвалеб буго, лъикӀаб тӀабигӀат чиясул, лъикӀаб чиясул тӀабигӀат гьеб бугила диналъул хӀуби гӀадаб, гьелъул щулияб хӀакъикъат гӀадаб жо бугила. Цинги гьеб лъикӀаб тӀабигӀат лъикӀлъиялдалъун кинабниги умматги лъикӀлъула, гьеб тӀагӀиналдалъун, гьеб лъикӀаб тӀабигӀат квешлъиялде буссиналдалъун, цинги умматалде тӀаде, кинабго умматалде тӀаде балагь къварилъиги рещтӀунилаха. Цинги гьеб уммат лъикӀлъиги щияв чи лъикӀлъиялдасан байбихьула, гьелъ гӀакъилав чиясда рекъараб буго жиндирго тӀабигӀаталде балагьизе ва гьелда тӀадчӀей гьабизеха. Цинги нилъер лъикӀаб тӀабигӀатккун цадахъ нилъер нафсалъулъ ругуна жеги цоги какарал ахлакъалги, квешабгиха. Гьезулъа цояб ккола нилъер гъибатин абулеб жо. Гъибат щиб жоха кколеб? Нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, гъибат бугила дуца дурго диналъул вац, досие бокьулареб каламалдалъун мугъзада нахъасан дуца дов рехсей. Досда квеш кколеб, рекӀелъ къалеб жо досда нахъасан абизеха. Гьебмехалъ аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, цӀехола: «Я Бичасул авараг, дица абулеб жо дов чиясулъ батанани, гьебмехалъ щибила?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелде жаваб гьабун абула: «Дуца гьев чиясулъ рехсараб жо, гьеб сифат гьесулъ батани, дуца гьев чиясде гъибат гьабунила. Амма дуца рехсараб гьеб сифат гьев чиясулъ батичӀунани, гьебмехалъ дуца гьев чиясда бугьтан лъунила», – абулеб буго. Аллагьасул лагъ Аллагьасде гӀагарлъизе рес гьечӀила абулеб буго. Гьел какарал ахлакъал, чӀухӀи гӀадаб, гъибат, бугьтан, гьединаб жо чорхолъ рекӀелъги букӀаго, Аллагьасде лагъ гӀагарлъизе рес гьечӀила абулеб буго нилъер гӀалимзабацаха. Гьелъ нилъер кӀвар кьезе ккола нилъеца гьелда тӀад чӀезе, гьел нилъер чорхолъа рацӀцӀинарзеха. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها. صدق الله العظيم. ХӀакълъунго Аллагьас жиндир нафс бацӀцӀад гьавурав чи, гьев талихӀавлъун кканилаха. ТалихӀавлъун кканила гьев, жиндир нафс бацӀцӀад гьабурав гьагъал какарал тӀабигӀатал. Нилъер гӀалимзабаца нилъее рицунаги рукӀунел гъибат гьаби гӀадаб, бугьтан лъей гӀадаб, цинги чӀухӀи гӀадаб, живго кӀодо вихьи гӀадаб, хъантӀи, гьел гурел цогиялгиха. Цинги гӀалимзабаца нилъее хӀинкъи кьола цо чиясул, нилъер диналъул вацасул гӀунгутӀаб, гьесул мунагьал ралагьун хадур чӀун гъов хъирщизе. Гьелдаса нилъее нилъер гӀалимзабаца хӀинкъи кьолеб буго, щай-щай гурелъул букӀине рес буго, Аллагьас къадар гьабун досие доб мунагь, досул гӀунгутӀи, цо досул чӀухӀи ккараб, диналъулъ чӀухӀи ккараб цо бакӀалдаса дов вацӀцӀад гьавизеха. Гьеб тасдикъ гьабулеб, гьеб ритӀухъ гьабулеб Ибну ГӀатӀаиллагьил, рахӀимагьуллагь, рагӀиги буго, цо тӀадегӀанлъи, чӀухӀи жиндир рекӀелъе бачӀинабулеб гӀибадаталдаса жиндир ракӀ беккизабулев, жив гӀодов виччазавулеб мунагь тӀаде бачӀин лагъасе лъикӀаб бугила. Гьанже нилъеца диего тӀоцебе насихӀатги букӀине, цинги гъафуллъун цояб кӀочарасе ракӀалде щвезе букӀинеги, лъаларесе лъазеги букӀине, аварагасулги гӀалимзабазулги дал рагӀаби рехсезе руго гъибаталъул хӀакъалъулъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, чиясе квешлъилъун гӀинла жинца жиндирго бусурманав диналъул вац, гьесул къадру хвезабизе. ХӀакълъунго, щивав бусурманчиясе жиндирго бусурманав диналъул вацасул биги, гьесул малги, гьесул къадруги хӀарамаб бугила. ХӀарамаб сундаса? Досул би гӀодобе тӀезе, досул мал бикъизе, гьединго досул къадру гӀодобегӀан гьабиялдасаха. Гьеб жо хӀарамаб бугила аварагас нилъеде абун буго. Амма цоги хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго, ничалъул ретӀел тӀаса бахъарав чи, гьев каки гъибат кколарила. Гьанчи ничалъул ретӀел щибин абулеб жо? Ничалъул ретӀелин абулеб буго гӀалимзабаца, гьеб бугила цо чияс загьирго бахчичӀогун, бокьун, лъан, гӀадамазда бихьулаго цо бахчичӀогунха мунагь гьабулеб буго. Гьев чи каки гъибат кколарила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Суфьян Савриясда гьикъула, гьан гӀемер кваналев чи, гьан гӀемер кваналеб рукъалъул агьлуялда Аллагьасул ццин бахъунила абураб аварагасул хӀадисалъул магӀна щибила. Гьес гьелъие жаваб кьола, гьелъул магӀна бугила, жидеца гъибатги гьабулеб, жидеца диналъул вацасул гьанги кваналеб агьлуха. Аварагасги гӀалимзабацаги гьеб гъибат гьаби диналъул вацасул гьан кванаялда релълъинабула буго. ГьедагӀан кӀвар кьолеб жо буго гьеб, нилъеца тӀасан гъоркьан гьадин кӀвар гьабичӀогун биччан толеб бугонигиха. Цинги цо ХӀасан Басриясда цо пуланав чияс бицуна, дуда тӀасан гьади-гьадинав чияс гъибат гьабунила. Гьес расги ракӀ къварилъичӀогун, пашманлъичӀогун, гъоде данде гъосие хӀалвалъул цӀураб цо гъадару битӀула. ХӀалвалъул цӀураб гъадару гъосиеги битӀун, гъосухъе цо ругьелги щвезабин абула. Гъос абула гъосде, жинда рагӀанила, дуца дурго лъикӀал гӀамалал дие кьунила, жив гьелдаса воханила, жинца дуеги данде рес рекъараб сайгъат гьабилила. Цинги нилъеда лъазе кколелдасан буго, нилъеца гьаниб цо чиясдасан гъибат гьабураб мехалъ, щиб нилъеца гьабизе кколеб? Нилъеца досухъа тӀаса лъугьин тӀалаб гьабизе ккола. Аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, абула буго, гъибат гьаби зиналдасацин кӀудияб бакӀаб мунагь бугила, захӀматаб бугилаха. Щай гурелъул зина гьабурав чи дов тавбу гьабун, Аллагьас досул доб тавбуги къабул гьабун, тӀаса лъугьун тезе рес буго. Амма гъибат гьабурав чи, гъибат гьабурав чиясул тавбу къабул гьабуларо, жинца тӀасан гъибат гьабурав чи тӀаса лъугьинавун гурун. Ахир къиямасеб къоялъ тӀаде рахъараб мехалъ разе бакӀ гьечӀелъул дов нилъедасан цӀехонги вачӀун, дуца гьади-гьадинаб жо жинда тӀасан бицун букӀун буго, гьалъухъ жинде кьейилаха, дурго лъикӀал мунагьал кьейила, дурго лъикӀал гӀамалал кьейилаги абун. Цинги Ибрагьим бину Адгьам, гьесдасан бицунеб буго, гьев цо нухалъ кваназе гӀодов чӀола цо бакӀалъ. Цинги гьезул кругалъул цо чи гъоваса кватӀула. КватӀараб мехалъ гъоба цинги гьоркьоб хабар уна дозул, гьев гьединав чи вугила, гьев цин кватӀула, хӀинцав, тохав-гӀантав гьединав хӀинцав итланхъиялъе чи вугила гьев, гьев кватӀун чӀунила кидагойилаги, ам гьединан рехсоло гьев дова. Ибрагьим бину Адгьам тӀадеги вахъун гьеб бакӀалъ нахъе уна. Нахъеги ун дос цинги абула дозде, жив гъибат гьабулеб бакӀалъ гӀодов чӀоларила. ГӀодовцин чӀоларила. ТӀад рекъезеги гъибаталда нилъее бихьизабун гьечӀоха гьеб, тӀад рекъе, мунагьал тӀад рекъе кколаха. Цинги гьелдаса хадув Ибрагьим бину Адгьам лъабго къоялъ квен кваналаро гъос. Лъабго тӀубараб къоялъ гъос квен кваналаро. Щай, доб гъибаталъул бакӀлъи, доб мунагьалъул бакӀлъи лъан, гъос квен кванайчӀо. Цинги гьединго гьевго Ибрагьим бину Адгьам цо нухалъ гьес гьоболлъи гьабула цоязе. Цинги гьениб цоясасан гъибат гьабулеб мехалъ, гьес абула, цинги нилъер цере рукӀарал гӀадамаца гьан кваналелде цебе чед кваналеб букӀун бугила. Нужецайин абуни, чед кваналелде цебе гьан кваналеб бугила. ГьедагӀан кӀвар-къимат кьолеб букӀараб жо буго, нилъер цере рукӀарал гӀалимзабацаги чӀахӀиял чагӀацаги гьеб гъибат гьаби диналъул вацасдасан. Нилъер заманалда кире балагьаниги цо данделъи, лъикӀаб мажлис букӀа, квешаб букӀа, батӀалъи гьечӀо. Нилъеда бихьула. Данделъараб цо бакӀалъ, кӀиго диналъул вац данделъараб бакӀалъ лъабабилев цо рехсола. Обязательно цо обычный жо гӀадин нилъее лъун буго гьеб. ЛъикӀаб мажлис букӀа, квешаб букӀа, нилъеца гьединаб бакӀалъ гъибат-бугьтан гьабулеб буго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги мацӀ цӀунизе гъибат гьабиялдаса, ккечӀелъуб диналъул вацасда тӀасан цо жо бицинеги, гьесул къадру-къимат гӀодобегӀан гьабизеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.